Это первые автомобили, которые проезжают по новому мосту. Долгожданная переправа официально открыта. Реконструкцию объекта начали в прошлом году. Всё это время строительные работы находились на личном контроле главы Ингушетии. Махмуд-Али Калиматов приехал осмотреть и оценить качество конструкции. Руководитель субъекта поблагодарил всех дорожников в лице министра автомобильных дорог региона Батыра Хаматханова с успешным выполнением очередной задачи. Президент по национальным проектам, Владимир Владимирович Путин даёт нам деньги, уже третий мост этот. Мы его строим, дороги строим. Он просто-напросто, рабочие места у нас есть, они строят хорошо. Для нас, особенно для Карабулака, для тех людей, которые едят, тем более дӀаводаш, Ачалкхе, цигахь никъ хӀама баьбий. То есть наха Карабулак дӀаводаш, моллагӀа Ӏочакхвалаш, доккха гӀулакх да хьона из. ТӀаккха маьл баьккхаб. Старый мост, который находился на этом месте, был признан аварийным. И неудивительно, его построили в 70-х годах. Новая переправа протяжённостью около 50 метров возведена с учётом всех современных требований. Этот мост строители возвели почти с нуля. Специалисты полностью разобрали старую переправу, заменили пролётные строения, установили сваи. И, что немаловажно, провели водоотвод. Здесь движение очень интенсивное, так как это один из заездов со стороны федеральной трассы в Карабулак. Кроме того, обустроили тротуар с двух сторон, провели гидроизоляцию, нанесли разметку термопластиком и сделали освещение. Это стало возможным благодаря реализации нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Дорожники столкнулись с одной проблемой — подъём уровня реки Сунжи в прошлом году, поэтому открытие затянулось. Однако, несмотря на капризы погоды, работы завершили досрочно, хотя сдать планировали только летом текущего года. Е болх дӀаболабаь, хӀаьта из догӀаш хӀамаш вайна лаьгӀлуш а хьа, тхоай буровой балхаш, ший мел дола балхаш хьа а даь, переходящий объект яр ер. Летом 24-го года хьайийлла езаш. Уже в конце декабря е мост кийчдар уже. Так. Цхьацца кӀезига мелочаш хӀамаш, е сай Ӏай шийла а йоландаь. Цудухьа оахал кӀезига лоаттадаьдар ер. ХӀанз е мост тахан хьаделла, ер чӀоагӀа дезаш мост дар, укхаза сужением ӀотӀадоагӀаш долаш, пхи шу хьалха цхьа машен тӀакхийтта саг валар укхаза. ТӀаккха наха чӀоагӀа просьбаш йолаш, аварийном состоянии мост дар ер. ТӀаккха тяжёлый машенаш федеральный трасса цӀера Малгобекский район, Курпе дӀаухаш йола машенаш, дукха машенаш укх гӀолла тӀехьа йоал, даже перегруженный дукха машенаш. Поэтому сегодня этот мост способен выдержать любой груз. Да, надёжный мост да, качественно хьабаь болх ба, Дала беркате долда ер вай. Изначально планировалась только реконструкция моста, а по факту пришлось строить новый. Переправу начали возводить год назад. Переменам рады как пешеходы, так и автолюбители. Это событие для них долгожданное. ПаргӀато йий хӀанз? Декъон йикх, просто заводск самолёт санна. Юкъе волна чакхбоалаш, главный никъ бий ер. Машин дӀалелаш вола саг, каст-каста дӀай-хьа лелавеш моттиг я ер. ТӀаккха, готта хилча, дийха хилча, цхьа хий латташ, цхьа кӀоагаш доаккхаш дийха дар из хьалха долча хана. Лела хала ма хулий, чӀоагӀа эшаш долаш. Дика хинначоа тара долаш, дӀахьажача, шеро ма дий, расширить даьд. Реализация нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» идёт в регионе активными темпами. Ингушетия несколько лет подряд становится первой среди регионов по исполнению федеральной программы. За последние годы дорожники построили несколько мостов, и это далеко не предел. Кхаь шера вай мосташ даьд, Сохка диллад вай мост, Экажеве. Доккха мост диллад вай Сохка. Цхьа 100 метр дӀаьха долаш. Из мел чӀоагӀа дийха, чӀоагӀа готте, чӀоагӀа неудобный мост дар из, наха хиш дӀа-хьа детташ, чӀоагӀа неудобный мост дар из. ТӀаккха из мост Сохка чӀоагӀа удобно хьадаь, нах чӀоагӀа раьза болаш хьадаь, из мост хьадиллар. Цул хьалхарча шера, Сунжи диллад вай мост. Цига мел жалобаш яр, мел бехк мичаб наьха, несколько километров бежан дехьа даккха тӀехьа баха безар Сунжи. Из мост Сохка хьадилла, чӀоагӀа удобно йолаш цийча. ХӀанз укх шера ер делла вай, до конца года Экажеве цу юхе цхьаькха мост да, Сохка жителаша из мост хьаделлача хана паччахьага дехар даь, ер мост, тоадайта тха аьнна. Юха, паччахьо тоаде из мост аьнна, хӀуннагӀа даь дехьа-сехьа ахчаш вӀаштӀехьадаьха, укх шера до конца года из мост хьатоадергдолаш да, Дала аьнна дале. Ширина нового моста около 15 метров, 7,5 из которых проезжая часть. Отныне переправе в Карабулаке не страшны удары стихии. Она должна прослужить долгие годы. Зелимхан Калоев, Магомед Дарсигов, Магас 24.